Harus pakai tisu basah itu. Iya. Apalah. Istimewa. Kita komplain dia, itu tidak terima bersihnya. Tapi kayak gini, Mas. Yang cantik siapa yang punya? Ini sini, Pak. Ah. Masih air aja ya. Bâdâ duwâ' ghuwân duwâ', rè. Rè. Adâ' la ngabul sapa soro ngellap, jâ. Langku. Nah, kabbhi sè mersè'na. Tahun depan ada yang kamu, Mas. Amin, amin, amin. Sambi cacaè bân sapa nyaman emban jhâ' pas song-gunsongan dâ' iyâ. Tanya'aghi. Mbok tanya'aghi. Bisa, Pak. Mbak Rani jâ nyaman. Iyâ, Rani, Pak. Apa namanya, Pak? Oh, Vian. Lopot-lopot. Izin, Pak, ya. Masuk, Pak. Ambu Badon. Yang manis siapa yang punya? Nunggu, teka Pak Pamong abun jremben sakalè. Belah kita. Dâ' remma, ta' la nga'-nganga'an, Mat. Aduh. Iyâ, dâ' iyâ. Bânnè, bân anu, kana' mandirân jâ potek sakonè'. Iyâ. Sabâ' kandhâng. Jimat. La, mandirân. Sè ngrabân polè terro di bâdânan sabâ' yâ adâ' jiyâ. Mulai noro' bunte'. Mulai noro' bunte'. Nah, penting baca niat. Aghâbây è dimma rè, Mas? Jogja. Jogja. Nah, mon. Ya, Pak. Pesen ka koran ini, Pak. Koran buka mebel, Pak. Jogja, Jumat nasional, ya. Bâ, di bâbâ bersè, di bâbâ ambung, yâ, bâ, di bâbâ ghâllu. Marèn sè negghu'â ka Agus tako' anu, kotor, coba bân di bâbâ, bân. Di sini, Pak.